Kidam thang there poni phai krenerkep ni la khai kora phone ni MSC Constituency ke parlo upper Degrum polling station angkang Lokhiram rong phara rong along all party hills leaders conference racharia satum maikang ni Karbianglong Autonomous Council kelik nangkeleji dogdoga porahut inglong habar upper Degrum along APHLC tiripia maipu jai ka tharlaben ari sang hotum kahomri padodam Bangso kahomri da mahut rensing rong pipen kacapahem pupona mayalong APHLC along bang klikya baratum BJP pen Congress aswang along pen chi OC APHLC aswang along chipa ogdun lapen kachipa ogdun atuma phan jai ka thar pen si dengpon lo Upper Degrum appears a permanent APHLC youth wings lapan women wings ke senga saita padopon. Bangso ahut APHLC song japo JI ka thar kaning japo na tenke Kevangji MAC kelik ahuda bangke nilituma song long krenerkep adim along hai vegji athe rartum chini bomlo. Nilitum APHLC pen long kan hai ponji nang li tham nilitum ka chini ge long krenerkep ke hai vegji busi nilitum thi ninge the lapen societe ta thek athe mamuni tum non chini lo kente BJP tum ber jok long recap jo jordet lo kente aya jong si na non election ho jong si BJP aphan ka pe hai thulo polote a BJP a leader a candidate ke mission bang mene setak ke hai ke BJP pen si ke hai pulo tangte lake hala long recap kachu jor ke kachikroi dun je plang det po lasi la long recap kachu jor ke asap te chikroi dun de nangji ke chikroi dun de nangji pulote election hod la BJP to man ke perembek nang po amunin mesen tame enodak tame la ke perembek nang po Nili jongsi BJP agent basonte BJP asong long si dun kripo lapen JCCPA asong bangke BJP B team lapen lake BJP asong atumsi kapincong tahay pusi kathara sang hopen jongpon nilitum la BJP agent pugala ke jong si BJP agent pulote nilige BJP long si dun bernangji setano nya nili long gali tuliram rong hanga ke haita hala JCCPA pulone alidar fansi bam hetsi election ne nang ke haile ko pusi puda hala tumbang si hala JCCPA tumbang si BJP apulama B team pinak lo hala tumsi ni tum ga chinia tengke lage BJP tumsi ka pincong lage la sini tum da ka chiri dun thulo la lop aba Nili baha waralong abangke KAAC ningkan troxikep arta pleng der phita tovar ke vak ansi theklong chotlo la an chotakalisi mesen ki jona langamatsi ave pusi rajasti sopen ningjepon ningkan troxikep nang nilumanti lasi non nilitung APHLC asong ben non Kevangji council election jong sinang ke hailo pulote nilitung bangke the semera bangke la wrong kapaching thur je pha lang le wis tami lang people la pen tovar non itum thenglong lo tovar bepin lo dolong bepin lo la pen ladak upper Degrum puling long jasimera bangke ladak ke charli tum dupik sita lang tum ke charli awar sai tami akimi thenglong lilo dak la pen sika chilang hem bepin lo nilitum APHLC government jong siwang lo pulote la doan dak arat akisung bang nilitum kapajogi phon bang nilitum kiching siking kam chiro pun Koila mati pen Samsung inti Karbianglong live